reinforcement. Ndizoona adi kuti dziko lino ndiotsala malamulo. So nga imodzi ya President Dr. Lazarus Makathe Chakwera mulamuliro wawo ndi rule of law. Kuchita zinthu motsala malamulo mwandondomeko. Nchifukwa chake ndithu ngati munthu watengera ulamuliro m'manja mwake kapena anagula malo mosavomerezeka timabwerapo ndithu ndi reinforcement. Nditsindike kuti kunduna kwathu mogwizana na anzathu a local government tidapatsa ma resources othandizira reinforcement. Mukaona magalimoto ena olembedwa monitoring and reinforcement kusite uko amenewo tathandizirapo kuwapatsa ma resources amenewo. Ngakhale ku Blantyre yatifikanso ngakhale ku Nzuzu konseko nkubweretsa kuti zinthu zikhale zochitika mwadongosolo. Munthu ngalagula malo mwina nkofunika kuti abwere ku nduna wa zamalo akamve uphungu ndi upangiri mmene ndondomeka malo ilili. Masiku ano anthu mwina akuberana chifukwa cha sweet talk. Koma ufulu ndi mwayi ulipo nchifukwa tinanena kuti maofesi athu tapanga decentralize ma district onse mwapita Nyamata akadaulo ma land officers, ma land registrars, ma physical planners onsewo apite mmenemo. Pokuzanaso ndi malo omwe planning mujamanena muja kudzeraso ku council komweko kapena ku local government tagwizana wanzathu mu council ku planning unit kuti akamamanga mu district imo zinthu ndithu ziziyenda mwandondomeko a physical planning nawonso azikuzidwa. Nda Nyamata athu amene munthawi ino ali pansi pa ma district commissioners kapena ma CEO ama city koma ndi ochokera ndithu kunduna kwathu malinga ndi ndondomeko ya decentralization. Anthu akaona kuti ubwera ukagumula malo ndizoona ali nkutheka kuti timaliona kuti aphwanya lamulo. So lamulo siliona kuti ayi chifukwa sindimadziwa nchifukwa ndaphwanya lamulo iyayi. Koma zisanafike poti zaonongeka khani yokhuzana ndi malo tinanena pano kuti ngakhale ma toll center ma call center aliko kunduna kwathu komanso tafika kufupi ndi anthu asachite zinthu mosazindikira achite zinthu motsata malamulo. Komanso timanena kuti dziko lino la Malawi palipo onse ngakhale inchili yonse sentimeter yonse timati ndi planning area. Nchifukwa usanachite chitukuko nkoyenera ndithu kafunsa kwa amene akadaulo okhuzana ndi zamalo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Honorable Minister, panali funso lina lonjezera limene akufunsa nda Gersom Jeff Tankhata. Kodi pali malo ena ma cities ena sakumangidwanso ena amangomanga mipanda osayamba kumanga enanso ndi malo akulu kwambiri m'masite athu mukuti sakuoneka bwino. Kodi boma ndi malo otero lene yakuchita chiyani? Zikomo kwambiri makamaka ndi athokoze amene anafunsa funso limeneli kuti malo amene akungokhala palibe chitukuko. Malamulo amene akhazikitsa mu January zaka ziwiri zapitazi Land Act ikunena kuti munthu akapatsidwa malo makamaka ngati mtauni kuti achitepo chitukuko akapangidwa offer plot munthuyo akuyenera kuti ayambepo development pezunga amati commencing development within 2 years. Ndiye zongogula malo nkumangokhala ngati ground mtauni muno ndi mbiri yakale. Ikakwana 2 years munthu uja ndithu kuchizungu office kwamati amapanga reentry malo aja kapena kuti boma limalandanso malaja nkupatsa kwa anthu amene ali ntchito yoti akhozochita chitukuko. So yes zimachitika mbuyomo malamulo amene akhazikitsidwa 2022 kuyambira pa 1 July chaka chapitachi ndiye kuti pamene akhala ngati ambogwira ntchito. In terms of reinforcement pa ground ndithu Anyamata nchifukwa mwina mukaona ali kalikiliki ndipo anthu akhale ndi nkhawa ndithu kuti malo awo asangoti poza ndapeza plot koma ngati sakuchitapo chitukuko malo amene alandidwa ndithu. Mpanda sitenga ngati mbali imodzi ya chitukuko yayi koma structure yomangidwa mkatimo ndiye timalenga kuti ndi chitukuko. So mwafunsa kuti ma ground iwo mwina anthu ndithu akhale ndi nkhawa kuti kumene upitako ma ground amenewo ndithu akhozobweranso kuboma kupeka kwa anthu amene ali ndi chidwi chochita chitukuko. Zikomo kwambiri. Thank you very much, Honorable Minister. Anduna zamaphunziro apapa ndatsekula peji ina imene ndipepese kuti sinali yotsekula koma tsono kuli mafunso ambiri. Kuli mafunso ambiri. Ndikuyamba ndi akuti Anduna mukweza ndalama zopita ku university zalone. Kodi zimenezo sizikuchitika ifo choti mwina kapena kwacha ikhozokhala yochepera ine lungu kuna madidi. Kodi nanga bwanji selection ya ana opita ku university kuchokera ku ma CDSS percentage yake ndotsika kwambiri kusiyana ndi ena
ochokera kuma secondaries ine chimwemwe. I'm Joel Mangwiro from Mzuzu. Ndimafuna ndinene kuti kumbali ya zaloni zayamba kulowa kudziwana chifukwa ena amene ndikuthekera kolipira akumapezeka kuphunzira paloni pomwe ena alibe kuthekera sakuwapatsa loni. I hope mandimvetsetsa. Example ndi brother wanga ku Nduna wa higher education. Kodi mukupanga njira zotani ndi Ministry of Labor kuti ma certificate ndi ma diploma activator akupangidwa recognize kuti anthu omwe ali ndi ma qualification amenewo akulembedwa ntchito. Simatenga note chimenezo tembeta ima penewo ya follow yomalizira lemba akuti ba okay akuti mukupanga zotani ku Nduna wanu kuti amene ali ndi ma certificate ndi ma diploma activator akupangidwa recognize kuti anthu amene ali ndi ma certificate amene wawa athe kumalembedwa ntchito. Mwina lomaliza nileni kwa kuti how have we embraced artificial intelligence? ndikuona sekuti machine anga AI yo achita step out koma ena awo mupanga kamini ndipemphe ndili ndi team very able pa ground pa funso la vetalo ndifuna kuti timudzatiwonjezere koma ndili yanga ndiyambe ndi panafusa fuso lokuti kodi amene anagula ma certificate asinalipanga address ena sex for grades yomwe mpaka ma certificate ndifuna ndi nene kuntundu wa malai kuti timu ya ku higher education ndi timu yoti ili well trained and igwira ntchito ndi amene ali odziwika umumu. Ndikupatsa chitsanzo cha ine ndayima pano ndinapemphedwa apo ine ndanzathu andalewo chifukwa cha nzathu andalewo honorable mafuna mundilembereko degree mundi PhD mundi chaja zingati ndene ndikuti ndikulembereni ali aujaja analembera. So tikudziwa amene zikuyendera pali ena akuiza ndalama ena akuyuza mphamvu zifukwa choti ndandale ena mphamvu za zina ndi zina koma ndondomeko imene tiyika papa ndi ndondomeko ya anthu amene ntchito iyi we are trained mene yakhalira nje they are more than able kuti ayike system yoti agwire kuti kodi izi zinaenda bwanji. After this audit kaya wina ana agula kaya wina ana atani we will be putting proper mechanisms zimene ine pano it wouldn't even be correct kuti ndilongosore kuti titere but one thing you can know is masiku fake degrees ata amene akugwiritsa ntchito paper kuti sanapitire ku skulu zimenezozo zikuta ndondomeko yake ikhala yagwiritsidwa ntchito. China ndimafuna ndilongosole ndichoti mombera ili mbudget apa sindinanene budget tikukakambira naye it's also there kutanthauza kuti itani ipita patsogolo. Now akuti kodi simunakweze chifukwa choti kwachayagwa ine ndikuona ngati Malawi wofunira dziko lino zabwino chimene agwire nchoti takweza chimene agwire nchoti tikufuna kukweza whatever reason kwa mwana amene ali ku school amene akuvutika. I think chimene akwenodzo choti achakwera kudutsa munduna wa higher education adziwa kuti mwana akufunikira increase pa ndalama zake. Tiyeni tipange focus on that. Nkhani ya ma CDSS izo ndizoona tikumatengadi ochepa koma nkhani ndi tikuyenera kuti tikonze nkona tachedwapo pa quality nkona tachedwapo kuti kuma CDSS iku chifukwa sitingangosankha munthu chifukwa choti akuchoka CDSS akuyenera kumana kuti ali ndi zoyenerezeka ndenkona kaya ndi ma private universities muona kuti ma employers ena akumachilondena kuti sitingakulembe ntchito chifukwa choti ukuchoka kuchani private university sitingapange force but what we want to do konze zimene zikupangitsa kuti amene wadzione kuti quality ili muso kandi CDSS ili musi nkona maona maloni akafikaso kuti kuma private universities nkona maona kuti vini kuyendera ndikupanga check ma inspection tikumapita kose nde nzona adi kuti ma CDSS ambiri amabweretsa ma low numbers koma solution is kukonza ma systems zimene zimapangitsa kuti kutuluke ana quality rather than kuti tingoti tengani so that pali balance izozo sizienda will be compromising quality. Padzafusidwa nkhani yoti maloni akumapezeka kuti mwina akuperekedwa mwachilungamo ngati mudamvetsetsa tsiku lija tima pereka selection tina apereka aso kuti amene andidandaulo
apite akadandaule chimodzimodzi kumalonzi ngati kusakuchitika chilungamo tili pano kuti pitani kapangeni report bweretsani evidence chimene timanenera pagulu even program ino tabwera kuti Amalawi to hold us accountable nde pano ngati pali wina amene ali ndi dandaulo achitopereka chitsanzo kuti brother wanga ine ndikuthokozeni pafunso lanu chonde bwerani kagogodeni ngati akunchesa akuyankhani aku loans board sakuyankhani pa mavuto amene munenawo ngati mupite kwa bana principal tekere ndipo is right here oti amene ali kumudziko adakatha kubwera ndithu munakabwera kwa afusa maofesi athu a open ife tigwiritsa ntchito ndalama za Malawi tikuyena kukhala oyankha kwa Malawi wina asaope kuti ndikapita akandinena nkona tinakhala a democracy kuti udzimasuka kukafusa nde loans board is open ngati musakudziwa kuti ili kuti fusani pitani mukafuse ine sinalandire pamene sipanachitike chilungamo tili ndi ACB tili ndi mabungwe anthu awa they are open to be audited no holy cows pano ndipo ife monga ministry sitipanga protect wina aliyese ichi ndi chuma cha dziko chimene tikukambirana ndi amene aona kuti sizinaende bwino chonde tipezeni panali fuso loti teveta before I go ndikona tanta kupanga confirm maybe let me go to AI fuso akuti fusa ife ku ministry nde professor alipo mpano ati yanke kuti kodi how have we embraced AI tithokoze olemekezeka Anduna wa higher education moderator Anduna wa information and digitalization tonse atolankhani tili pano komanso Amalawi amene mukutimvera choyamba tifotokoze kuti boma la Malawi silinasalire pa nkhani ya artificial intelligence choyamba nchonena kuti linavomereza polemba kalata ku UNESCO kuti Malawi likhala limodzi la maiko amene azipanga nawo pa global standard ya artificial intelligence mosatirana ndi UNESCO. Chachiwiri ndichonena kuti so global standard imene imaona ma ethics komanso governance ya artificial intelligence. Chachiwiri nchonena kuti ku Malawi kuno higher education Malawi University of Science and Technology ndiyo khayo imene mu Malawi muno komanso mu southern part of Africa SADC imene ili ndi center of excellence in artificial intelligence imene inaseguliridwa zaka ziwiri zapitazo mu boma limene likulamulira panopa. Komweko kunatuluka maprofesa amene alemba nawo African Union kamene ndi Continental Artificial Intelligence Strategy for Africa. So imene hii ya vomelezedwa ndi ma president onse Africa mu summit imene achitika mawiki awiri atatu apitawo ku Addis Ababa. Malawi inali imodzi imene alemba nawo. Mmene ndikukamba pano unduna wa information digitalization kuzera mwa PS Bodwin chiamwaka ndife popeza ndife focal point unduna wa higher education ndi focal point ya AI mu dziko la Malawi tikupanga comment I think atumizaso lero kapena mawa imene tikuti Africa Declaration on Artificial Intelligence ma page 7 kukhazikisa kuti Africa tiziphunzitsa bwanji AI tipanga nayo bwanji komanso AI yake ikhali yokuza ndi indigenous systems meti maganizira ma Africans uchikhalidwe chathu chilankhulo chathu osati ngokopera zonse za azungu mwina ndikhoza kusira pamenepo koma ndifotokozeso na kuti policy ya national science technology and innovation imene Anduna haya akhale akuitengera ku cabinet mawiki akubwerawa imene yoyo yatenga artificial intelligence ngati cross cutting issue kuchina chilichonse chochitika mumaunduna onse komanso mu dziko lonse lino. Mairabu anayitchula Anduna ija imene tikupanga ndi Mzuzu University imene inasanana ndi memorandum of understanding mmene momo mu ethics center imene itamalizidwa mu January chaka cha mawa ndi imene mutakhale maziko opanga virtual science laboratories mogwisa ntchito artificial intelligence kukhala ngati laboratory instructor scientist wa AI kuphunzitsa ana athu aku secondary zimene zayambika kale ndi AI engine imene ili m'mairabu zikomo kwambiri. Thank you very much. Anduna matsala pondilina? Ya teveta. Kutige na timalize. Tatsala ndi minutes o kwana 10 oka. Okay. Thank you.
Zikomo kwambiri nduna zonse komanso anzanga onse komanso amalawi onse amene mukutimvera. Ngati namfa bwinobwino funso lijenera loti kodi ma diploma ateveta ndovomerezeka mmavomereza mungatani kuti azivomerezeka. Poyamba tikonze ma diploma ativeti kapena titero ndovomerezeka. Chifukwa chonena kuti amenewa akupangidwa offer pa mwamba pa bungwe lija la TVETA ndipo amapangidwa offer kupyolera mu ndondomeko ya TVETA Act. Ndipo mu TVETA Act mu awawa ndovomerezeka kwambiri ndithu. So msakhale kuti ayi bukapita kuma technical college ndiye kuti sovomerezeka, hayi ndithu amene ndovomerezeka. Koma ndipange adi kunena kuti ndonjezere kunena kuti panopo tikukhazikitsa ndondomeko imene timati National Qualifications Framework. Ndipo National Qualification Framework hiyo taitengera ndithu kwakuya kufikira kuti panopo mabungwe la PS linavomereza kuti tikhoza kupilirira nayo. Ndipo imene iyi National Qualification Framework ili ndi mbali zitatu. Ili ndi mbali ya basic ndi secondary education, tili ndi TVET one side, ndetili ndi higher education. Ndondomeko imene ikakhazikitsidwa kuti tamalizana nayo taichita launch chimene dzachite nchonena kuti iwo amene ali ndi ma diploma aku TVET kapena ku TVET amene apangidwa ndi ma TVET college azithano kubwera ku higher education ndi kuzayambira pamwamba mwina chaka chachitatu chachinayi ndi kuzatenga degree. Koma mmene tilili pano ndiovomerezeka ndithu. Mwina nditengerepo mwa Anduna kungonena kuti nkhani inakambidwa ya ma CDSC ija. Anduna anena muona mtima ndithu kuti tikwenera kuyamba kupanga improve ma standards. Ndipo ma standards iwo akuchitidwa improve kupyolera ma project amene tili nawo ngati tili ndi ikozi tili ndi ISM kotwele kuti mmene timayamba 2020 iwo amene amachoka ku ma CDSS kupita ku ma university anali ma 12% 13%. Panopo malizati amene Anduna mwatulutsa mawiki apitawa yafika pa 18%, ndiye kuti tikuchita improve. Mwachitsanzo panopo kupyolera no improvement imene iyi sukulu ena numunaona malizati amene tinatulutsa aja. Sukulu ya Chambe CDSS kapena Day Secondary School yakunzimbako inapititsa ana 30 ku university. Mukapita pa list imene tatulutsa ija muona ndithu ma CDSS ambiri ndithu akuoneka chimene choti sichimaoneka nkale lomwe. Zikomo kwambiri Anduna. Thank you very much. Anduna individe kunduna wazalanzi tunafusa kama fuso ngapo kwa mtatenga. I don't know which ones you got bad. Akuti awa achiku mangani kulilongwe. Akuti zankhani za malo amakolo zikumone yanga kuti ma rates amene makalipira ukhala odula ndi ana otsala tikumapeza tikutaya malo. Ofeni ndonda ku area 54 akuti akudikirira compensation. Kodi nkhani imene ya compensation kumeneko ili pati chifukwa papita dzaka dzuma kwana 5 tsopano. Inayi akleva kuzomba kwa govala angolemba kuti amalawi akulephera kugula malo lamulo limati chani ndi imene ndikho kuti munaichulapo nthawi ina koma muiphatikize ndili lokuti anzathu amene ali kudzaleka amene ndochokera maiko ena ndipo alibe zipepala zokhalira nzika. Munanena kuti anthu amene amagula malo ndi amene ali otsatira malamulo amene akhazikitsa kuti ndi amalawi. Kodi anzathu amenewa agulagula minda imene kumatchedwa malo awo. Malamulo akuti chiyani mwina ndi nthawi inu Anduna momalizira mafunso amenewo. Koma mafunso ndi ambiri nditinenso kwa amene akutonera kuti mafunso we are taking note of those questions ndipo mwina ma program otsatirawa Andunawo kapena Andunazi ziyambe kumayankha mafunso amenewo kenako kumapitiriza ndi zinazo. Tinayambira last week kuti tinayamba kulandira mafunso a Minister of Higher Education. Today here she is and I believe kuti ayankha mafunso amenewo. Titelo Anduna. Zikomo kwambiri Anduna komanso zikomo kwambiri amalawi onse amene akutimvera koposaposa chifukwa cha mafunso amene mafunsa. Mafunso ena ndalola kuti ayankhe konso akunduna zinthu izi ndi macheza. So mwina ndiyambe ndi nkhani yokhuzana ndi area 54 compensation. Malamulo timanena kuti masiku ano boma silingotenga malo lisanapereke chipura misozi. So ndizoonadi kuti kumbali athu ngati ku nduna wa zamalo pa ndondomeko imene matsatidwa kapena kukachita assess nkhani ya compensation ku area 54 muja ndinanenera kuti tikufuna kumeneko tikhazikitseko malo oti mwina anzathu amene ali kumeko akunja ndi ena onse achidwi chotukula dziko lino
athu akapeza malo paizi kuti mati prime land ntchito imene idachitika kale koma mukhoza kundikira umboni kuti munyango ino tili ku nkhani yokhuzana ndi parliament yoona za budget. Budget imeneyi ndithu tawapempha anzathu akunduna wa zachuma kuti ndalama zimenezi ziyikidwemo. Kwera 54 ndalama zake malinga ndi assessment imene idapanga kale ndi 9 billion. Komanso ndinatchula za kudunduzu kumene konso nkhani zake ndi zomwezo kuli 3 billion. So mundondomeko ya zachuma ya ulendo uno tinacho chikhulupiriro kuti anzathu aku Minister of Finance ndalama zimenezi ziyikidwamo monga mmene tinapemphera. Zikatero ndithu anthu onse amene adandaula kamene ali ndi nkhawa yokhuzana ndi kwera 54 komanso kudunduzu ndalama zawo zachiputa misozi alandira ndithu. Panali mafunso awiri yokhuzana ndi malo amakolo kuti mwina tikukhala ngati mitengo khala yodulirapo komanso kuti ma refugee akuti adagula minda malinga ndi malamulo ndi anthu obwera status yawo mwina sikuwalola kuti akhoza kukhala ndi malo m'Malawi muno. Ndinawo directors anga makamaka mwina ndipempha commissioner for physical planning ngati muli pafupi kapena commissioner for lands mutagwapo pamenepo. Zikomo kwambiri. Funso limene lakuti kulilongoso limatijani kwa anthu amene anduna anati malo amagula ndi Malawi. Koma ena apa kufunsa kuti anthu ena amene ndobwera mwina alibe mapepala sadakhala Malawi koma agula malo. Zikomo kwambiri anduna komanso Amalawi onse. Malamodi Customary Land Act ikunena kuti malo oyenera kugula ndi Amalawi. Mmene anafotokozera anduna muja zimene zimachitika mbuyomo lamulo limene lisanabwere. Panopa amene angapeza malo amenewo ndi Malawi basi. Apeza bwanji mapepala Malawi a customary estate. Customary estate ndi chiphaso cha malo amakolo. Tili ndi ma committees amene timachedwa customary land committees. Ma committees amenewa a village headman ndi amene ali chairperson. Ndi amene amapanga recommend kuti munthu uyu malo ali ndi yake ndipo apatsidwe customary estate. Choncho ndikuti anthu amene anagula mbuyo muja amene aja ngati sanapangise mapepala nthawi imeneyo unduna za malo siwapasa mapepala yayi. Mapepala aja aperekedwa kwa Amalawi. Lamulo lomwelo linapereka mphamvu muno wake malo aja kuti apange timati lease. Timadziwa malizi amene timapanga pano timapanga ndi boma. Koma malo amakolo aja kukhalanso kupanga lease ground rent nkumalipira kwa mwini wake malo amakolo aja. Padakali panopa ndondomeko imeneyo imanena anduna kuti ayambika ma district 10 tikhalupanga national route ma district 10 onse ndi yaulere sikuti ndiolipira. Imene ndikucha kuti national route. National route imene ndi yaulere palibe ndalama imene munthu adzalipira kuti alembetse malo ake amakolo. Koma ikadzadusano national route imeneyi kuti mwina munthu anali kwina akubwera no later on ndi pamene adzalipira koma fee yake zakhala yochepaso kwambiri. Koma mwachidule nene kuti malo amenewa kulembesa ndi waulere palibe ndalama imene munthu wakumuzi malo amakolo adzalipira. Zikomo kwambiri. Thank you very much. Ndi nthawi ndikupempheni kuti anduna ndikupatseni a minute or two kuti mutakuyankha zimafuna komanso kutseka, then I'll come to you, Honorable Minister, for your closing remarks as well. Zikomo kwambiri nditseka munjira yotere. Choyamba tikudziwa ifeyo kunduna kuti ana a school amene ali ma university akuvutika nkhani ya mmene akukhalira panenedwa pano kuti ana akuvutika chakudya ndi zina zotero. Vuto linaso limene tikudziwa ndi la ma laptops.
ana angapo amabwera kupeza kuti mwana anachoka kosauka laptop kuyamba kuipeza mwina waionera ku college mwina osakhala nayo nkomwe nde pankanya za chakudyazi nkona maona kuti upkeep tukufuna itani ikwere muona kuti even maloni tufuna akwereso fatu udziwa kuti ana wakhala movutika nde wina ataomati ayi komako ma private mukumangopereka semester imodzi koma anthu akumbukire kuti ndalama zimene timayika ku public university mukaziyika ndi loan imene ili kumene koko mudzaona kuti tikupereka 100% ku private kufanana ndi uku chifukwa choti fees ya ku private ndi yayikulu ndiye tikuyenera kuti kale ngati munthu oti wabereka mapasa udzigona aliyese chagada kuti aliyese ayamwe ndikaphala kamwanaka kuti aliyese apeze pang'ono koma tunena kuti tufuna tikweze kukweza tifuna so tipange link ana aku invest ndi nife ayambe kupanga mabusiness ali ku skulu ndipo pamene tafika monga unduna sipongoyankhula ndipo itenga nifiyo ipite m'maskulumo ndikumati akumane nayo ifa china chimavuta anthu timaderera kuti munthu wochoka kosauka amaopa kupita kukafusa kupita kukafira mafomu tikufuna tithangatira imene timati student support system ate kuti zafikire osangoti hayi pangana apply chifukwa enawo moyo wawo wonse akhala akukaniridwa oti amakhala amantha nde komaliza a president alamulanso kuti tipeze njira yoti maloni tikupereka mkhale inbuilt ndi ma tablets ndi ma ujena amene timati ma laptops iwa kuti anawa athe kuti athandizike ndiyamike kwambiri kuti munali ndi unduna wa higher education zikoma kwambiri. Thank you very much. Honorable Minister, just a minute to close, please. Zikoma kwambiri kwa Anduna komanso amalawi onse kuti ifenso kulanzi munatipatsa mpata kuti tithe kufotokozera za zimene tikuchita. Pomaliza ndiwapempha amalawi kuti okhuzana ndi nkhani ya malo zawo zili pabwino. Akakhala ndi chinthu chofuna kukhuzana ndi malo chonde osathamanga magazi fikani ku office athu kuyambira ku makanso komanso mujatenanira ngakhale ku mafumu andodo kumene kuli makalalike athu pa district alipo land registrar komanso ma quality assurance offices kale limati ma regional offices ngakhale ku headquarters sitifuna zinthu machitika mwachinambalala popeza kuti president athu amati rule of law ndi mbali imodzi ya nsonga ya ulamuliro wawo tichite zinthu mwandondomeko kuti mzinda wathu uno kapena dziko lathu la Malawi ikakhale dziko limene tikulira kalaka titakaliona 2063 mwachimenecho ndine kuti ndimalize motero pomaliza penipeni nkhani ya 10,000 houses amakayika anthu kodi mwina zimenezi zongonena chabe tinene pano kuti ngakhale anzathu akunyumba ya malamulo ma MP timalola kuti ana osakachite provide oversight tukamba pano ali kumwera kuyang'ana nyumba zimene kapena zimene tikumanga zina zili ma foundation mujananenera zina zoti zalowedwa zina zili ma window level pa roofing ndi zina zoterozo konseko nkuyika zinthu pambalambanda kusiyanitsa ndi mmene anzathu amachite kuti akafunsa mamanga nyumba zingati kuti atchule 10 weniyu kumakhala kovuta ife tukamba za ma 1000 muzaka zokhazi Mulungu akudalitseni zikoma kwambiri. Thank you very much. Kuthokoze kwambiri anduna azamalo komanso anduna za higher education zonyamula kupita ku nyumba mukuti dzaka zimenezi nkhani za academic freedom sizidabwerepo mukuti upkeep tsopano choka pa 220,000 ili pa 560 komanso yokwezedwa ndiye mwanenanso kuti ana amene apeza ngongole za ophunzira afika pa 31,000 mwatsimikizira amalawi kuti ma degree abodza nthawi yawo yatha ya AI artificial intelligence lero anatipatsa PS board ndi chamwaka ndasaina ndiye kuti zichamanena zija Dr. Mikeka ndi zimene zikuchitika komanso mwafotokozera zakuti kuli infrastructure imene kumangidwa ma university osiyana-siyana ndipo mukufuna kuti nkhale anaophunzirawo adzitenga ngongole ya nife kuti asapotedwe njira yonse kulanzi mukutero kuti tsopano ana achalubino kwana 67 mwamangira nyumba 4,000 za anzathu achitetezo komanso mukuonjezera 6,000 zimangidwe chaka chino 730 zili ku north 1611 pa center 1566 ku south mukuti government twin towers ikubwera kuja ku Capitol Hill komanso sitima ija yakauniuni mudadzutsa ikuthandizirani kupanga kauniuni ameneyo kugulitsa malo mwachisawawa mwati ayi amagula malo ndi Malawi tikuthokozeni kwambiri komanso munakamba zoti anzathu amene akhala kunja amenewo mwakonzera malo kulilongwe ku Blantyre ndi ku Mzuzu kuti akhonzo magula malo kuti akamabwera adzapeze pofikira tithokozeni nonse for munali wonderful audience kuchokera ku nyumba komanso ma PS athu ndi atsogoleri onse from the ministries departments and agencies takuthokozani for being a wonderful audience boma linatero lero ambuye akudalitseni.
tikatinonso ndiye kufika pa mtsiriziro pa msonkhano umene atolankhani anayitanidwa kuno ndi nduna imeneyi imenenso ndi nduna yazofalitsa nkhani imwenso ndi mneneri ndithu wa boma Moses Kunkuyu komanso tu nduna imeneyi yona zamala